dayawen di agresa, Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kai serbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo. Ti special intention ni Valerio ken Maricar Laya ken ti pamilyada. Kastamot ni Josepina Ilagas. Kastamot ti panangibabaet ni San Antonio de Padua. Tamabirukan ko matay bag ni Ma'am Nena. Kakabsat ti panagkarkararag tayo. Ito nga panawan, ang rona ti Koresma, kadagito nga al-aldaw, bagi tayo laang agpakpakumbaba, agtaltalag iti Diyos. Sumurot tayo, iti puso na itinadalos a puso. Pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, tap nadapan na kaikari tayo, makiranod, kadagiti na santon a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin, kat agnanayon a Diyos, ipaay mo ka dita mapudnon, miti makiranod, kadagiti misteryo ti panagtutuok ti Apo. Tapno maikari kami, iti pamakawan mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, isa magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Iti may basa na adaw, iti libro ni Propeta Isayas. Denggendak da kayo nga adayo apagilian, da kayo at taong agnaed iti adayo. Pinilinak ti Apo sakbay anayanakak, ket di tinutukan nak nga adipen na. Pinagbalin na dagiti saok akas natadem akampilan, sinalak ni banak kadagiti ima na. Pinagbalin nak akas lapana, natirad ken si sasagana a maibiyat. Kinuna na kanyak, Israel, sika ti adipen ko, gapuken ka, idaydayaw dakto dagiti tattao. Kinunak, awan serserbitin nagbanbanugak, inpan ko ti amin na pigsak, ngem awan ti nagapuanak. Nupay kasta, agtalekak iti Apo amang palinteg iti amin abanag. Gungunaan nakto gapu iti aramid ko, padayawan nak ti Apo, isu ti gubuayan ti pigsak. Dinutukan nak ti Apo sakbay ti panakayanak ko. Pinagbalinnak nga adipen na, tapno isublik dagiti tattao na. Tapno isublik dagiti nawarawara nga Israelita. Kinuna ti Apo kanyak, adda nang nangruna at trabaho nga ipaaramid ko ken ka nga adipen ko. Saan munto lang nga isubli ti kinatanok dagiti Israelita a nakalasat. Ngayon pagbalinan kan tupay asilaw kadagiti nasyon, tapno maisalakan ti entero alubong. Ti sao ti Apo. Sa wektong agmalmalem ti panangisalakan mo. Natalgedak o Apo no addaak iti sidong mo, di mo kad ipalubos ti panakaparmek ko. Gaputan nalinteg ka, tulungan ken alawan nak. Wen ipangag ken isalakan nak. Sika kumati natalged apatu apagkamangak, natibker asariked-ked amang salaknib kanyak. Ta sika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalen nak o Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes. Sika o Apo Diyos ti ayan tinamnamak,
Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtaklinak, iti unos ti pinagbiag ko. Sa lakniban nak, manipod pan nakayanak ko. Sarita ekto ti kinalinteg mo, sa wektong agmalmalem ti penangisalakan mo. Adun pay laeng ti jak maisao, insuro nak o Diyos, manipod pay kinaubing ko, ket agpapan ita sarsarita ekpay laeng, dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Tungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan og tinagan mo, maitantan og tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Idi madama ti panang rabiina akadwa na dagiti adalan na kasta una iti pan nakariribok ni Jesus. Iti kasta inlawlawag na ibagak ti pudno kada kayo. May santo kada kayo ti manglipot kanyak. Nagkikinita dagiti adalan tadidaam mo no si asino kadakwada ti sarsaritaan na. Agtugtugaw iti abay ni Jesus ti maysa kadagiti adalan daydi indumduma na nga inayat. Sininyasan ni Simon Pedro ti adalan ket kenunana saludsod man ken kuano no si asino kadatayo ti sarsaritaan na. Immasidegday ta nga adalan ket nagsadag ken Jesus sana dinamag si asino ti kunam apo. Ti pangtidakto ti isawsaw ko at tinapay ti sungbat ti tinapay insungbat ni Jesus. Nangalangorod iti tinapay ket insawsaw na sana inted ken ni Judas nga anak ni Simon Iscariote. Apaman ana isakmol ni Judas ti tinapay simrek ni Satanas ken kuana. Aramidem adagos ti masapol nga aramidem kinunana. Kinuna ni Jesus ken kuana. Saan ang maawatan dagiti sisango ti lamisaan no apay akasta ti imbaga ni Jesus ken ni Judas. Agsipod ta ni Judas ti agigam ti kwarta impagarop ti dadduma nga adalan. Dadduma kadagiti adalan timbaga ni nga imbaga ni Jesus ken kuana ang mapangumatang ti kasapulan da iti piyesta wenno mangted kadagiti napanglaw. Idinakan ni Judas ti tinapay rimwar adagos rabii idi. Idinakapanawon ni Judas kinuna ni Jesus maitanok itan ti tao ket maitanok met ti Dios ken kuana. Ket no maitanok ti Dios ken kuana ti Dios met laeng ti mangitanok iti anak ti tao. Ket aramiden nanto adagos. Anak ko basit laeng ti tiyempo ti kaaddak kada kayo. Sa pulen dakto, ket kas imbagak kadagiti Hudyo, kunak met ita kada kayo. Di kay makaumay iti papanak. Apo sinaludsod ni Simon Pedro, ken Jesus sa dino ti papanam. Di mo mabalin ti sumurot kanyak ita, ngam sumurot kan tumet laeng insong bat ni Jesus. Apo apay ajak mabalin ti sumurot ken ka ita, kinuna ni Pedro. Si sasagana ak amatay gapu ken ka. Anya si sasagana ka amatay gapu kanyak insong bat ni Jesus. Ibagak ti pudno ken ka sakbay nga agtaraog ti kawitan namintlonton nga inlibaknak. Ti ebanghelyo ti Apo. Niti ko nanapay dito ni Apo Jesus ti panakalipot na idi sinareken ti demonyo ni Judas kunana rimwaren di panakalipot na panakaitanuken. Ang daduma dagiti challenges dagiti karit ti biag tayo dagiti panubok ti biag tayo dagiti gundaway nga hante ekspektaren nga nasakit para kada tayo no daduma isuda ti pakaitanukan tayo isuda ti mangitanok di kinatao tayo mangitanok di jay espiritu tayo iso nga dagiti panubok ti panangipagarup tayo no madama nga maaramid kasla dosa nasakit ngam no kitkitaan tayo adda na ununeg nga plano na kasla ken ni Judas
maaramid da ito, tapno agbalay gini, ay pesos iti patay, tapno matay, tapno agungar. Kaaramid kinakapsot ti tao, ngam adda maitanok kasabali. So nga, dagiti panubok iti biyag tayo, kabayatan ti panagdaldalyasat tayo, tingitingan tayo, no kas ano ti plano ti Diyos, tingitingan tayo, no kas ano ti kayat ti Diyos kada tayo, tano daduma, iso dadagito ti mang patibker, so dadagito ti mang pagbalin kada tayo nga nasiglat, so dadagito ti mang pagbalin kada tayo nga naandor nga mang sarangat dagiti panubok tayo. Agnus ken kamang mi idatun mi waya itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsatop no da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na ken kastama ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo takitaem kad asi dagitoy daton mi ket da kami apakiranudem kad dagitoy parabor mo ipaay mo kadita malakaman minto amin nga ibunga daga po ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Taamumi nga sidegan ti aldaw, ti panakaisalakan ti panagtutuok ken nagloryaan a panagungar ni Kristo. Ket iso ti pakaparmikan ti tangset ti demonyo, ken pakailagipan ti misteryo ti panakaisalakan ti tao. Ket gapo ken Kristo agrok babita dayag mo, ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak dayta saklang mo. Ket dawatin mi ti palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at timak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa. Ti langit ken daganap no dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatpan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto kat si katigobwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bayayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida na nga iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket tuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken nenggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti gana. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo kapya, kada kayan kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo yak may karingo, may kakanyak, ngam ti may salaeng nga sa mapaimbagton.
kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, tati pandangan mi ti makaisalakan na parabor mo, babaan da iti a sakramento. Kinayat mo amang taraon kada kami dito'y abiyag. Dawatin mi takaasim, ta mairanod kam to kumatiag na nayon abiyag, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.